Och vi ska pröva oss på här Sound of Silence. Ur filmen Mandomsprovet 1968. Om någon kommer ihåg den. Dustin Hoffman. Det var denna ju en signaturmelodi kan man säga. Med flera andra. Mrs Robinson, en annan låt ju med Simon & Garfunkel. Men jag får med filmen börja med den här Sounds of Silence. Vacker låt. Vi har nyligen tagit upp den på repertoaren så att den är inte helt intränad. Kan vi väl ta varna för. Om vi tur så går det bra. Ja. Nej, men de är lite luriga de här för att normalt så har man ju en vers och då sjunger man ju samma typ i varje vers och samma refräng. Men det gör inte de här utan de har lite olika då va? Och det är lite krångligt så. Vi prövar. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Because of this and softly creeping, if it sees while I was sleeping, and the wisdom that was plenty in my brain still remains within the sound of silence. Here is the street I walked alone, narrow street of cobblestone, neath the shadow of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, and my eyes was set by the flash of the neon light that splits the night and touches the sound of silence. And in the naked light saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, and no one dare disturb the sound of silence. Oh, said I, you don't know, silent like a cancer grows. Hear my words that I might teach you, take my arms that I might reach you. But my words like silent raindrops fell, and echo in the wells of silence. And the people broke and prayed, and the neon God made, and the sign flashed oh its warning in the work that it was forming, and the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, entertainment halls, and whisper in the sounds of silence. Sounds of silence. Ja, det är så bra. Oh, oh darling, please believe me, I'll never do you no harm. Believe me when I tell you, I'll never do you no harm. Oh, oh darling,
1966. Ja, det är en vardagsskildring. Handlar om livet på en busshållplats. En kille står där och väntar på bussen och en tjej också. De känner inte varandra. Regnet strilar ner. Han har en paraply som han låter henne stå under givetvis. Och kärlekstycke fattas. Så att så enkelt kan det vara. En busshållplats, lite regn och kärlek uppstår.